Do Ciebie, Panie, wołam. Opoko moja, nie bądź wobec mnie głuchy, bym się nie stał przez Twoje milczenie jak ci, którzy zstępują do grobu. Usłysz głos mego błagania, gdy wołam do Ciebie, gdy wznoszę ręce do świętego przybytku Twego. Nie gub mnie z występnymi i z tymi, co czynią nieprawość, co rozmawiają przyjaźnie z bliźnimi, a w duszy żywią zły zamiar. Odpłać im według ich czynów i według złości ich postępków. Według dzieła ich rąk im odpłać. Oddaj im własnymi ich czynami. Skoro nie zważają na czyny Pana, ani na dzieła rąk Jego, niechaj On ich wytraci, a nie odbuduje. Błogosławiony Pan usłyszał bowiem głos mego błagania. Pan moją mocą i tarczą. Moje serce Jemu zaufało. Doznałem pomocy. Więc moje serce się cieszy i pieśnią moją go sławię. Pan jest mocą zbawczą dla swojego ludu, twierdzą zbawienia dla swego pomazańca. Ocal Twój lud i błogosław Twemu dziedzictwu. Bądź im pasterzem. Podtrzymuj ich na wieki.